Me tantsisimme tundesel, kuin tundest oleks seal sul tahtnud rääkida maa. Kuid hiljem lakku minnes, aga segi läks vist pea ja teist. Ei tea, mitu saadet Odessast peaks tegema, et kõike põnevat, mis siin toimub, ära näidata. Oleme juba rääkinud linna ajaloost, ooperiteatrist, mälestussammastest, delfiiniteraapiast ja Potjomkini treppidest. Täna räägime rohkem Odessa inimestest ja loomulikult delfiinide tsirkusest, see on selle linna lahutamatu osa. Odessa inimesed on maailma sõbralikumad ja ilusatest tüdrukutest linnas puudus pole. Kui tänavatel hoolikamalt ringi vaadata, jääb silma mõnigi veider asi, mis on ainult odessalise loomu. Seisan siin Odessa merekaldale väga tähtsa hoone ees. See nimelt on linnavalitsus. Minu selja taha jääb linna sünnipäeva lilledest tort. Aga kui natuke siit edasi tiirutada, siis kohtab siin ühte päris kuulsat mälestusmärki. Arvake ära, kes see on. Ega te ei arva ära, sest et kukla järgi on mälestusmärke suhteliselt raske identifitseerida. Ma ütlen, see on Puškin. Puškin, kes siin linnas väga tihti viibis, seda linna väga armastas ja loomulikult armastasid odessiidid ka teda. Siis võtsid nad ühel aastal, kui ma ei eksi, jah, 1888. rahad ja mõtted kokku ja otsustasid talle teha mälestusmärgi. Rahast tuli puudu, mindi siia samasse linnavalitsusse ja taheti raha juurde. Loomulikult sealt seda raha neile ei antud. Nii sündiski nii-öelda, kuidas poolik Puškin, aga rahakogujatel ja Puškini sõpradel oli varuks veel üks nipp või ütleme kättemaksu nali. Nimelt, kui lina ükskord sellel kujul ümbert ära võeti, ehmatas linnavalitsus ennast soolasambaks, sest nad olid pannud selle kuulsa poeedi seljaga linnavalitsuse poole. Aga oli juba hilja, mees oli kivvi raiutud ja siin ta nüüd praegu seisab. Maailmakuulsa kunstniku Juri Gorbatšovi vanaisa sündis Eestis. Kunstnik ise kasvas üles Ukrainas, 90-ndatel elas Odessas, 91-sel lahkus siit kaks kätt taskust New Yorki ja sai kuulsaks. Kelleks mees ennast ise peab? Я думаю, что на сегодняшний день я интернациональный художник, но с очень сильными одесскими, русскими, украинскими корнями. Но все-таки живете в Нью-Йорке? Я живу в Нью-Йорке более 20 лет и люблю стиль, энергию Нью-Йорка. Это исключительно мой город. А почему вы отсюда ушли в Нью-Йорк, например? А это как два ответа. Во-первых, я возвращаюсь сюда, потому что здесь родились мои дети, но это уже сегодня, это время 21 век, и мне хочется это видеть, и их сюда пригласить. А уехал именно тоже потому, что они тогда подрастали, и было очень опасное время, 91 год. О чем вы пишете в своих живописах? Дело в том, что сейчас, особенно в это время, экономический такой кризис, upside down, как бы реверс все, перевернутое. Я думаю, что мои работы часто спрашивают от критики, что это за стиль. Юрий Горбачев. Позитивизм. Make people happy. То есть каждая работа сделает людей счастливее. Это позитивная энергия, праздник. Праздник, который необходим, я считаю. И меня помнят во всем мире те, кто имеет мои картины, они узнают мои работы. Это самое главное, узнаваемость. Это не важно, какой объект. Это птицы или лошади, или цветы. Они очень позитивные.
сейчас я, мне предложил Кофтун и Борис Эйфман, это балетмейстеры очень большие, чтобы я сделал, поработал над новым балетом «Жар птица, конек, горбунок». Я думаю, что я серьезно к этому отнесусь. А вообще моя выставка будет открываться в конце сентября в Лондоне в связи с тем, что моя водка столичная «Четыре элемента». «Four Elements» by Юрий Горбачев будет по всему миру. И это будет выставка специально. Люди, которые имеют мои работы, коллекционеры, Микки Джаггер, Ронни Вуд, Барбара Страйзен, они участвуют в этой программе, в этом самолете, где музейная выставка «Лондон-Париж». Я в ней участвую. Odessa pole veel kujunenud eestlaste jaoks unelmate reisisihiks, kuid kes on siia tulnud, on jäädavalt sellesse paika armunud. Odessa on täiesti ainulaadne paik ja 1977. aastal, kui ma esimest korda Odessasse sattusin, oligi see minu jaoks Pariis, London, New York, Araabia maad ja kõik muu, sest kõik see, mida ma loetlesin, oli, noh, polnud mõte tulistadagi. Aga selle kõik sai vähemalt mingisugusel määral Odessast kätte. Mis oleks see peamine? Mida ilmningimata siin linnas nägema peab? No kui vaatamisväärsused, siis loomulikult kuulus Potjomkini trepp, ainult et mina soovitaksin teda kindlasti muu hulgas vaadata alt üles, et näha, kuidas Prantsuse hertsog Duc de Richelieu seisab ülemisel treppi astmel ja tervitab mere poolt linna saabujaid. Teiseks, kõige südamlikum ausammas Odessas, see on ausammas meremehe naisele, mis asub sadama kai peal merevaksalis, kui Potjomkini trepist alla minna, siis paremat kätt. Ja seda tuleb jällegi vaadata nii alt kui ülevalt, sest kui alla minna ja vaadata, siis on näha, et ta seisab välja ulatuval laeva ninal, mida ülevalt ei paista. Sõprus on ilus tunne. 14 aastat tagasi kirjutasid Tallinn ja Odessa alla sõpruslepingule. Linnade suhted on head ja käiakse vastastiku külas. За Одессу, за наш прекрасный, неповторимый, любимый и единственный город. Ура! Linna 217. aastapäeva pidustustel osales ka Tallinna linna delegatsioon. Mida tähendab teie jaoks praegu aastal 2011 sõna sõpruslinn? Ei, ma ei ütleks, et miski on unustusse läinud. Mõni aasta tagasi kirjutasin näiteks Rooma linnaga alla koostöö lepingu ja ma ei usu, et keegi oleks seda mingiks vana ja jäänukiks pidanud. Aasta tagasi kirjutasime kultuurilepingu alla Pekingiga näiteks. Mis puutub nüüd Odessasse, siis me oleme head sõbralikud linnad, kes koostööd teevad ja leiavad võimaluse ka teinedese üritustest osa võtta. Kui mõni tallinlane peaks veel mäletama, kuidas nägi välja vanaaegne Kadaka turg, ja kui seda Kadaka turgu võiks süüda saarekeseks, siis siin ootab mind ees terve arhipelaag umbes 100 korda suurem sellest endisest Tallinna Kadaka turust. Mida kõike siin küll müüa ei ole, täpsemini mida kõike siin müüa on. Nimigi on tal pisut veider, 7 kilomeeter, ehk siis Odessa keeles 7 kilomeeter. Ta ongi täpselt 7 kilomeetrit linnast ja pool linna käib siin siis ostmas ja müümas. Nagu ma ütlesin, müüa on väga palju ja mis peasi, odavalt ja mis kõige tähtsam. Nüüd palun mõista Odessa huumorit, kõik on ehtne. Näiteks 30 kohalikku raha, see teeb umbes välja 3 eurot. Selle eest võib osta sellised Armani retuusid. 3 euro eest Armani. Palju õnne! Odessa, nüüd joome jälle viina. Sest tervis on meil pea ja homme hommikul
tulime, siis lausime prässiat. Euro liitu astume ja laulame hai-hai. On tulevik meil helge, üks sinimust ja valge. Nüüd lamma kooris laulu lööme koos. Yeah, yeah, yeah. Adessa, nüüd joome jälle viina. Yeah, Adessa, ei tunne hinge piina. Yeah, Adessa, siis tervis on meil hea. Ja homme hommikul ei valuta meil pea. See, mida te praegu kuulete, pole arvutiga tehtud heli. See on valge delfiini armu laul. Ta laulab seda ainult siis, kui ta on õnnelik ja kui tal kõht on täis. Noh, nagu meiegi. Odessa jääb minust maha. Päikseline, omaette huumorisoonega uhke linn. Uhke juba kas või sellepärast, et omal ajal Nõukogude ajal ainsana Nõukogude liidus olev linn, kus suudeti vastu seista, et peatänav Lenini nimeliseks ümber ei nimetataks. Nii nagu ta hispaanlase Deribassi järgi see tänav nimetatud sai, nii ta Deribassovskas ka jäi. Prešaja, Odessa. Mõ ešte vernioomse.